Ani khapang ni hani lukurok khulumbai kya Man ki baat ni nui shai nui chi biswa bai thang ni lam rimung kosa tabuk sopungui phai kya Aboni bisingo chung kubang ma becep no tuye koglam salai kya Hayung bemuk jetu ke phai kya Borok bosoni thani je akojo sokpai kya Abro tuye chini kok salai mung belai kubang ongkha Phiaba tabuk tui salogo ang nugui mankha Lelama kurikhe lukurok ni bisingo kaisa becep no tuye Cher jagoi tongmani je o biswa bufru thangsinai ingkha Baksake kok duk tui bo sunghori tongo hungke kok salai mung bo becep no tui no salai sengo je o bisi dakti tamuni lai thangya baksa ba siho tongo kiching somai kok salai tongo lai o bisi kaham usenglia nuisai bisi hamya se lukurok omna simino nayo je sakhe phano o bisi dakti dodoro lai thangnang situng kiching song waisau shuang wan sugo je obo haitam ni bagai ngui tong ngui mano obo hai kok salai mungni kyasuk pher bo tong mano taldox ni ni sikang obo chung boro saiman ba je corona hai dera kotor phayan noi tai bono kebingo choba asuk kolokma jora tongan noi o dera tongui no tongo aboni sakase haktoro salbrum ketal ampai mung buskang phai tongo salke sikang haktoni salka phasinggo bangkundri ampan phaimani hunke salthang bukhak bangkundri nisark phaimani busukse kubang hastrago chini hukba khlainai takubuk song kugrok akrama birmanu klaja tai mungsa hunke haktoni kubang mam choya kisamisa bangla phaimani thakya mungsangi tongka tai o jotoni bisingo chini ha ari bukhaste do jengui tongmane haktor am paimung bai bon nanglaima tongka Kubunya waisaba asuk dera kotor obo hai berem ni dera kotor belai khnai nugya huni mano Tong halok to obo hai ngui tongkha je kubangma chikon pati ngui tong nobo lukurok abno bo am paima bai dalogui nanya tonglayo salai song jora kuthuk sok phayo dera bo phayo phiaba sungmung obo se je tuma o dera kotone pherbai chung O nui sai nui si bisino hamya ni ko silaine haida tamo puila ni taldok obo hayungman ni bagoi aboni pherbai abro gosi painai je bisi pai sugu obo hainung nai abahia ani khapang ni hani lukurok thopsa yaptia bisi sao kaisa ampai mung phaitung eba kheba bachi ampai mung phaitung lombor kisa kubangwi phano phaitung a bisi hamya ngi thanya Barot ni laibuma bo tong darate ampai mungni sakok keplaing nai tei bo kebang hamsamung baike sekangui phaiman se sai bisiromoi juda khamrek rok barotno kasrep phaika bono tong daro khiklaka lukurok obo hema tongkha barotni baithang ruksamung dobon chawi thangsinai barotni hukmu bo komoi thangsinai phiaba o tong darok bo barot tei bo Sasoi sekangi phaimani chalai song chinero sajakna tongo सृजन स्वास्थ्य है सृजन निरंतर है आं कैसा रसाब मुंक्यासक बुतांगनो मुतु ngui फैया ये कल कल छल छल बहते क्या कहते हैं गंगाधारा ये कल कल छल छल बहते क्या कहती गंगाधारा युग युग से बहता आता ये पुण्य प्रवाहन हमारा और रसाब मुंगिनो सकांगी फैया क्या उसको रोक सकेंगे मिटने वाले मिट जाए कंकर पत्थर की हस्ती क्या बदा बनकर आई भारतब जे थाय बाबाइसा बखा कतर कतर टंगदारा फाइमानी आबुनी जत केबें मुं हाकसाल खलायै गोबां स्लाइ गोबां आकि मुं बुंखा कक रोबाय कताल सैजाखा नायतुक मुं कतालंखा कताल खाचं मुं आचारि जाखा एबा खे टंगदारानि जरावब जत आमचायो स्नामजाकनि सामुं चरियावै टंखा ताइ चिनि हुकमु कलम हामसावै फाइका हाक्टर सकांगैनो टंखा भारत जेफ्रुबो टंगदारानो
함사묵니 야킬리고 슬라이캬 어완 승바이너 증 따북보 어저도 똥데라럭니 미싱거보 스깡니 탕나니 낭나이 능보 서이 부스너 뜨이너 스깡의 탕나 낭나이 거락사라 탐지르자 룩럭 스깡의 탕나 낭나이 흔께 비시너 학도의 bag의 ketal sasamung senamui manani bisihnoi gosijaknai bisiuno haktor naharmung ketal manui mannai birsamung ketalungnai ketal suk samung rokno tanghuri mannai ang paisugi poito tongo khoraksara thamchirjak haktorni lukrokni phan baise norok joto baise haktorni kaham thai srisiti baise ani khapangni hani lukrok tongdera jesekpano kotormangtung Bharatni srisiti poito tharima kurikhe chubamungni bagui kha basariwo Bharat jetuikhe tongkesep jaro bo hayungno chubakha abro tini tongkwchangtai hamkraio Bharatni khlaithaino teibo kraksanamkha hayung aboni bisingtui Bharatni hayung kisingni wansuk nobo siwi mankha tai abome baksano hayungni lukurok bai thangni khalok matai ha arino muthangui narakna bagui Bharatni phan tei Bharatni kokri mungno nugui mankha Ladakho Bharatni hawa mokol tisawui nasiknai rokno grakma kokphil mungrikha Bharat kichingni halokno naraknani sio hunke mokol berai phunukna tai nangma sigyapri romna bo saimanno Chini keplai sengkrarok phunugurikha je borok jeprubo ama Bharatni chungsasao meka phunangna riglak chalaisong Ladago chini je keplai sengkrarok langma bedok langkha borok chungsamungna haktor paisugui khulumui tongo muitu borom yaphlai tongo haktor paisugui borokni thani lakai borokni sikango khorok bomjak Asalai songni nukhungni borok hai joto Bharatni lukurok borokno kumajakmani kha khamjak baikha bai thangni keplai sajla songni langma bedokmano borokni nukhungni adongrokni je kha basamung haktorni bagui je phan krak tongmani abono ta hakotorni phanba norok nugui mankhana jerok sajla langma arikha ama pha bai thangni te khoroksa sajlabo nukhungni kubuni bwsaroknobo Sengkrak bodolo rohonani kok salai tongo Biharo asainai langmarinai Kundon Kumarni bufani kokthai to khunjuo bujagui tongo bo sawi tongmani bini busuknobo hakton muthangthani sengkrak bodolo rohonai obo hai khabasarimung joto langma ari jaknai nukhni borokni soidomo a jaiti masa rokni yapharmung khulumjaknaise Bharat amano muthangna bagui je khapangkima bai chini sengkrak rok langma bedokha a khapangkimano bochung chini langmani slai snamnai joto haktorni lukurok bo ma khlaithai chini jese chaitokmung aboni bwkhak nani nangnano abo bai ha arirok kasuna bagui haktorni phanseng bangthung haktor teibo chuksamung manthung haktor bai thang chukjakthung abono chini langma bedok langnai rokni bo kukubuini muitu borom ngo ano asamni muchang Rajni Sihorka bo salka ladago patimungkha aborokno lukmani yagulo kaisa smai tangkha smai hinke obose je bo local ni simia paisinai asik simia local ni bagui bukal bo nai obo hai kok kcharmung Ani thani haktorni joto babaini sokpai tongo Gobang borok ano koktun salai tongo je borok aboni bwkhak swkangui tongkha aba haikeno Tamil Nadu Maduraini Mohan Ramamurti Sihorka je bo Bharatno defense ni bechebo chukjak khlai nuknani musungjago chalaisong yok samuni swkang chini haktor defense sector hayungni kwbangma haktorni slai kaham tongmani chinoro kwbangma ordinance nam khorok tongmani a jorao
गोबांमा हाक्टर जेरक चीनी स्लाय बेलाय उक्लग तंगनाय बरक ताबुक चीनी स्लाय सकांग यक सामुंनि यागुनो डिफेन्स सेक्टर जों जे जायतंग मुंख्लाय नांमानि जों चीनी गोसाम रों सामुंनि जे मान बाता नाहार नांमानि जों आबनो सामुंगो थेपाय मानलिया फियाबा ताबुक डिफेन्स सेक्टर टेक्नोलॉजी बेचेबो भारत सिगाङै थांना बागै बायथागिया जायतगै दङ भारत बायथां जुगजाकनि बोखागिया प्रि सेवै दङ चालायसं जेसा मिशन बो पिपल्स पार्टिसिपेशन लोको गोदालमुं इंयाखे बुंसुगु सेमानिया सासामुं माने सेमानिया आबनि बागै बायथां जुगजाक भारतनि नाहारमुं फासिङो खरकसा लोकुंगै जों जतनि खापांकि मानो बेदक मुंगताय चुबामुं बेलायखे नांकुकमानि जेसाखेबो नरक लोकालनि मानि पाइदि लोकालनि बागै बोकाल बंदि हुनके वानसुकदि नरक हाक्तनो गोराक खलायना बागै बायथांनि गोदालमुं रिवै दङ अबबो बाबायसातै हाक्तनो चुबा मानो खलायो नरक जेसा सामुं फानो खलायै दंदि जेसा मुंसा थायो फानो दंदि हाक्तनो चुबानो गोबांमा लामा दङ हाक्तनो नाङै दंमा रकनो खाकावै जेसा सामुं फानो ताङै दंदि आबो हाक्तनो चुबा मानो खलायो नरकनि अ चुबामुं हाक्तनो मुंसाय मुंसा सासामुं मुरिबो ताई जों अबनो मुइतु नारकनाय चीनी हाक्तनो जेसिक राकङो हायुंबो तं गोचांनि हालकबो आसुकनो राकनाय चीनी अरो साजाकमा दङ विद्या विवादाय धनं मदाय विद्या विदाधय धनं मदाय शक्ति परसं परिधनय कलश्य साधु विपरीतम अतत ज्ञानाय धनाय सारक्षाय आबोनि ककमुं तुमुं तंगरुं हामियानके रोंमुंनो बररक वालाय थानि फनांगो रांबामनि थेपामा कुंचुक थानि ताई फाननो थेपाक ताई खरकसानो देरारि थानि फियाबा सिक्रुंदंनि रोंमुं सिमारिनि बागैसे ताई फान मोथांनानि बागै सामुंगो फनांगो भारत बिनि फाननो जेफोरबो वानसुंबायनो सामुंगो फनांगै फायखा भारतनि खापांकि मांखा भारतनि बायथां बरमताय सिरिनो मोथांगै नारकनानि भारतनि नाहारमुंखा बायथां चुकजाक भारतनि सिरिसितिंखा पयततै तंकचां हालक भारतनि तंमुंखा किचिं कामार जों अरक सामुंबायनो सिगाङै दंनाय आनि खापांनि हानि लुकुरक कर'नानि तंदेरा जरवो हाक्तर लकडाउननि फातार अंखरै फायका ताबुक जों आनलक फासिंगो आनलक मेव जरावो कक थाइनेयो बेलायखेनो मकल काइसमा नांनाय कर'नानो मेचेनानि तै रां थंनि हालकनो क्राक खलायनानि बनो फाननाय चालायसं लकडाउन स्लाय तैबो गोबां साक्टारमुं जों आनलक प्रोजेक्ट खलायनो नांनाय नरकनि साक्टारमुंनो नरकनो कर'नानि याकनि फियकनाय अककनो जेफ्रो मुइतु तनिजादि तुमुंमों मास थुबिहानके मिटार कायनै चालै तंयाखे एबाखे कुबनि नांकुकमानि साक्टारमुं नारगियानके नरक बायथां बाय बाक्सा कुबनि बरकनोबो देराव खिख्लायमाख्लायो मामलायखे नखुंनि चेरायते जाक्रा रकनो आबनि बागै जत हाक्तनि लुकरकनो आनि कयमुं तंनाय तै अ कयमुं आं वाय खलायतै आनि कयमुंखा नरक साक्टारमा गैतां जाबायदि बायथांनोबो नायकलदि ते बुइनोबो चालायसं आनलकनो जराव गोबां मावो हाय मानैरकबो आनलक ङै दङ जेथानि भारत बिसि सिरकनि सिमि गोरोङै फायमानि बिसि गोदोगमानि सिमि चिनि माइनिं सेक्टर लकडाउन तंमानि कमार्शियल ऑक्शन गसिमुंरि थानि कायसा खा संमुं तंहालगो पाइसुगु सिलायखिबा सालकिया सिगां स्पेस सेक्टर लाइबुमारिक स्लाइमुं तुबजाखा अ स्लाइमुंनि बागै
bisi kedekma romoi lockdown no kesajak o sector yok samung manka abo bai thangchukjak Bharat ni laimung do samung simi manglak tamukhe haktor technology obo advance ngano norok khugba besep no nasigiraidi hunke o sector obo belai kebangma manui rok BCC rok romoi lockdown no kesajak tongmani o sector nobo tabuk unlock khlai jakha abo jethane babai sabkhak hukba khlaine rokni baitheni maithai je sathari bo je sano phano phalani sep kaham mankha abo haikeno tai babai se phasing borok kebang kuk lakai mannabo srai sangkha obai kebang ma am chai tongo jethane chini haktor joto tongke sepni jorao laibumari gyapri romnani bisingtui hamkraini lama ketalo phiok lai tongo ani khapangni hani lukurok jesa talo jeng obahai koktuma khuk tangnani tei nugui mano jerok jengno kha nangrewo obo jengno o kokno muitu khlairiwo je bahaike joto Bharatni lukurok khoroksa tei khoroksano chubana bagui sakthalajak jerok jesa phano khlai mano abono khlaina bagui kwrung tongjak Arunachal Pradesh ni obahaino kaisa kha thangsanai koktuma ang media khuk tangmani mankha aro siang hangkhorni mairem kamio wanama singsa samung tangi phunuka je Bharat pai sugui ni bagui kaisa yakpai ngi thangka a kamini kebang lukrok phataro tongoi sebuk khlayo kamin lukrok nugui mankha corona bemung ni jarao ojoto bai thangni kami phaching lam laimani abo hayo kamini lukrok sekangbari ani simino kamini phataro quarantine ni luajima khlainani wansukha borok kethalai kamini kaisa haksalo khungchibrui tong suge nok tanglaikha tai abro sraisa khlaikya je phuru kamini lukurok kifili phayano hunke borokno anogono salkhase quarantine no toni jaknai anog rogo tuisar nok jeng pherang tui akorok no khobui salbrum nangmani bebak beramni sep manthok jakha mago sithai Mairim kamin lukrokni ok thalai chaitok laimung tai siramung jotoni mokol bai thangni bukak sotonika salai song jinro sajakna tongo sobabang na jahati aba sadu apadrawisan karpura pavak spritha swarabang laptetam aboi kokmung jetikhe kopur horo khichon jakmani yagulobo bai thangni bahaino yakaria abo haikeno borok kaham tong dera joraobo bai thangni suar sakni tongno kibiya tabuk chini haktorni je samung phan je samung tangnai chalai song tongo borok bo aboni kwthang sijak phunungmari norok naidi tabukti salrogo chini phatar hao tongoi samung tangnai obahai bwsukse kotor ma khnawi tong jerok haktoro paisugui ni lukurokno khabasai tongo UP ni Barabanki ni kamio kifili phainai samung tangnai rok Kalyani tuimani haprak munak no khang kifili tubna bagui samung chenglarika tuimano phiok jakma nugui gana gini huba khlaini rok gana gini ni lukurok bo khatung laijak kamio phaimani yagro quarantine center tongtoi isolation center tongtoi chini tangoi chanai chalai song jetikhe sakni sep kurungno samungo phanangoi bai thangni gana gini tongkhoro slaikha abo belai warama sikja phiaba obahai bwsukse kothoma rok haktoni khungra sai kamiro tongna jerok chini thani sokpai mandia jetikhe chini haktoni tongmung ang poitu tongo chalai song je norokni kamio bo norokni gana gini bo obahai गोबां पाति मुं खना तुमुं नरक नि खुंजो अबहाय पाति मुं खना के हनके नरक अबहाय खाबा जगने पाति मुं न आनो जे सकापानु सिहर दि तंग दरने अजरावो अ खातुं जगने पाति मुं रक अ कथमा रक कुबुनि रक नबो खाबा जगनाय आनि खापांनि हानि लुक रक कोरोना भाइरास नि स्रायसाके सिनि थांसुंनि लांमाव तंमुं न स्लाइमुं तुबिरिखा आं लंडन नि कारिजाक फाइनेंशियल टाइम्स काइसा बेलाय खा सदन जनाय परिवै तंमा आरो सैखा
corona bemek bisingo hasing sutui no khoboi kobuni mosla ni hamu sanmung Asia no karei America jora sarmani bangkha joto hayuni mokolo kaimung ojorao sakni beram kasumani phan bangnao tai beram kasumani phan bang thani manui rokbai gorongjak chini habaise जों aboni mulajano hayuni borok no abo tui klai tai kepleng kokbai sawi khana nango jetui khe borok klai khe buji mana tui tai जों kaisa sakham gonang planet snam thaibo chini bo manjak mung tongna tui ani khapangni hani lukurok corona hai tong pher sokpai hanke ingya khe langma tamni bagoi langma bobo tui जों kokno nyekhe muitu se man lakhamun baksa borok aboni bagi kha thimani yakni kplai bongo hunke tai kaisa phasing borok ano abono share khlaika bahike lockdown bisingo chikon mikon tongthokmung bini langmo snam phiri mankha baksa borok khe ano sirisitini indoor games thungmani tai nukhni pal baksa khe aboni bisingti tongthokmani kokno sahorka kichingsong chini hao sirisitini thungrokni belai kaham laibma tongo abotino kaisa thungni mung khana nung pochichi o thung Tamil Nadu Pollanguli Karnataka Ali Guli Mone tai Andhra Pradesh Bamon Gutlu mungui thungjago abo babaisa tui strategy games se aro kaisa board no samungo phnangoi aro kwbangma seng wajak tongo jeo tongmani bokol no thungnarok romna nango sajago o thung South Indian simi South East Asia tai hayungonangai pihalja kichingsong tabuk joto cherai no subsidy thungnani kokno sayo mano phiaba nung saujaman obo kaisa Bharatni sirisiti thungni bumul no jeno moksu patom eba param jagui sajago chidaro tai kaisa sirisiti thung tongo gutta eba daga okrarok bo daga thungo cherarok bo kaisa dalni holong kol ba khosawi hinkeno dagi thungse manka kolsa holong kuchugo toni how sarja holong khosane nango sara thangke chini oro indur thungni bagoi mungsa kotor saitong mungrong na senangya kebo khorksa holong eba sorthai tui phayo how saru rikheno thungchengi sepakya je thungrogo sukuisak tongnai nango thentri busli bai eba tukchela bai bo samung sugo kichingsong ang saimano ang tini je pro okok sawi tongo hinke busuk borok bini cheraini kokno muitu mankhana busuk borok bini agini kokno khao phirok phaijakna ang obono sanai je o jorao ni kokno nung tangi poknai a thungrokno nung tangi pogui thang ani nokni okra chakra chuchu achu nokni okra rok no kojo achai katal songni thani tumung nung sogri ekhe sabo sogri nai jepro online poni kok phayo hunke balance narna bagoi online thungni yakni katina bagoi jung aboti khlai nangnai chini sikla chalai songni bagoi bo chini startups ni bagoi bo aro kaisa katal jora tongotai krak jorase jung Bharatni sirisitini thungni indoor game no katal tai kha sotomjanai khlai ti sana nangnai aboni gorongjak manui manthoknani supply rinai rok startup bo belai loku khatungjak tai jung abo muitu manarknai chini Bharatni thungbo amchani tongo tai jung local ni bagoi bukol lungnani smai sikango tangkha tai ani bukri bodol kichingsong joto nokni cherai bai ani cherai atang song ang tiri kaisa alai dekhe koyo cherai rok norok ani kok koimung nargan bla naidi ani koimung kha ang je samani abono khnadi kaisa samung khladi jefuru kisa jora man khanke apuru ma phano sungoi mobile tangni tai nini nana thagu chuchu achu eba nokni je chakra tongo borokni
interview record khlaidi nini mobile phone record khlaidi nung tv rogo nuk khna bahai khe kok to thme rok interview na bas nung bo aboti kheno interview na de tai nung bono bobotui sungmung sungnai angno sawi khnar naw nung bono je kapan sungde cherai phuru bini tong chang bahai bobotui thungmung thung kuno phurphano thongmuk naina thangka sinema naina thang vacation ma mani nogot berana thang waisapano panthor khedo tha thang te nijoro bahike kati kobama kok nung bono sungui mano bobo bisi brichi ba bisi dokchi ksam bini langmo kifili belai kha tong thokjaknai tai nini bagai brichi bachi sekang hindustan bahai tongmani nung jethani tongo amchai bahai aroni tongrung bahai bororokni tongmungsang bo bahai saimani manana tai nung aide belai tongthuma phaina tai nukhungni bagai belai kaham manai kaisa kaham video album bo snam jagano kijing song obo kubuse sakni kok eba langma bijab autobiography eba biography laibu mani soino samo sogirina bagai belaino nangkukmani mari kalayo nung bonini sakararok bai kok sawan hunke bini jorani kokno bini cheraini joran bini sikla jorani kokno taibo kalai khe buji manana o belai jora kaham sakrarok bocini cherai jorani tongmungno a jorani kokno bini nokni cherai rok sawana kiching song desni kaisa kotor bukhago tabuk watui mol sok paika taklai watui ne tuye noba tuiba sikrung rokbo belai khatung laijak belai khakamung narak laijak watui kahamung khe chini hukba khlaine rokni muikhtung bo hamnai tong boyar bok kchang dodrong nai watui ni molo tong khorbo sakno ktal snampiro borok tong khor kahamni bagai jesik saktaro tong khorbo kaisa dalpei watui jora bini ruwai lukhlai ribo sopungui ribo phia sopungmung afurno ngimano jefuru chungmaro chini ha amani logirinai chini khlaite khlainai chini bisingtui khlaijak kisisa chaitongmung tongkhorno tongboyarno belai chubama khlainai chini kwbangma desni lukurok aro belai kotor samung tangoi tonglai Karnatokni Mandavali o khoroksa 4 chichar 4 sini khoroksa chakar tongo Kamagura khoroksa khukba khlai phia bini tongrung belai kotor bo aboti kahe samung khlai kya jotono sike malangma sabainai 4 chiba bisini Kamagura bini malmatano lakwa tongo phia aboni logile bo bini amchayo ktal tui khorsnani bo poja yachakha Bobine amchayo tuini bial yakak namu sungjago aboni bagoi tui khatinani samungo chikon tui khorsnamani samung tangkha nungwana jagano je 4 ba bisini Kamagura tabuk jora khorchidok tui khor khurka bini saktharmunga bini kolom ti khiklema bisingti ungkhana o tui khor bo khurmani bisingbo belai kotor phia bini a saktharmase belai kotor tabuk a joto amchayo tui khorni bisini kaisa ktal langma manbaikha kiching song Gujaratni Badodorani bo kaisa sujajanai kok belai khabajana aro hangkhor hapangtai amchani bororok kothalai kaisa khamuchung samung changlaikha a samung bisingti tabuk Badodorao khungsai rungnogo watui tui khatimungui mankha kaisa wan sukjakmani aboni bisingtui bisiburungno ngya kheno chirjak liter tui ereng thangyawi khatiwi mankha kiching song o watui ni joro tong khorno narkna bagai tong boyarno narkna bagai jingbo kisa abotui rok wan sungna nango mungsasa khlainani saktara nango sara thangke baksamsayo Ganesh Chaturthi norgui tiarungmung chengui tongkha tamui khepeo chung saktari jaman eco friendly Ganesh ni kaya takmung snamnani tai abono khulumnani
tamo jeung abo tei kayani mwtaino khulumna katiwi jaman jerok tuima tuisao khibani ulo tuini bagui tuio tolnai rokni bagui toksa toktu rokni langmao kesep wngthani phep tubunai no ani poijotongo norok abo tui khlainai tai o joto kogrokni bisingo chung obono mokol makainai watini molo kwbangma beram bo phaio korona jora hamyao chung aborokni yakni bo katina tongna nangnai ayurvedic ni bithi hasing tui kutung rokno samu thepana nangnai sak hamui tongni ani khapangni hani lukrok chini june salni chicharo Bharat bini khoroksa kwcham মন্ত্রী বক্রকনো খুলুমলাই দङ যে বরক কাইসা কেসেব জরাও দেশনো তুইদুল খা চিনি কুসা মন্ত্রী বক্রক বরমগ্রাং পিবি নরসিমা রাও তিনি বিনি আসাইমা বিসিরা কামানি চেংমানি সাল যেপুর जों পিবি নরসিমা রাওনো नि ककनो सालाय हुनके लाइते साकेनो बिनि थोंरोंनि अजमानि ककनो चिनि बुसकांगो बिनि मांख्लि सकफाय फियाबा अ कक बो कुबिबो गोबांमा दफानि कक साना करं भारतनि ताइ बुइहानि ककरक बाय कक साविमानो अब काइसा भारतनि गोरोंनो सोनारिमानि ताइ काइसा हुनके ब सालथा कक रबाय ताइ सय सिमानि मारिम बगना ब भारतनि जतनि बरम गनां अजमानि बिसिं खरकसा खबजा फिया बिनि लांमानि ताइ काइसा सिनिमु दङ ताइ आबो बेलाय खुजाजाक ताइसे जों आबोनो साइमा नांगौ किजिंसं नरसिम्हा रावजी चारायफुरनि सिमिङा यकमा सवाव गोदाल जाखा जेपुर हायद्राबादनि निजाम बन्दे मात्र नुचा मुं रोजाबनानै गसि मुं रिलिया आफ्रु आब्रो केबेंगै चबा खलाय थाने बबक बसकां नुजागै अंखरका आ जरा बिनि अमर बिसि सिसनि काद्रपसे चारायफुरनि सिमिनो नरसिम्हा राव चायानो केबेंगै खरांति साथाने बसकांगो दङ बिनि खरां चिरिक खक्तानि मुंसा खखय हुइख्रै नरसिम्हा रावजी लाइबुमा नब काहामखेन बुजियो बेलाय टंकसं उसलुजाक थाइनि बासावै सिकांगो सकपाइख्या रोंगो बिनि फान स्रोंथानि बिनि खारुमाताय जतन तुजुनानि बिनि जे फान जतन मुइथुनार जानाय आनि कयमुंखा नरसिम्हा रावनि आसामा बिसि सारा बिसो नरक जत बर बिनि लांमाताय बिनि नाहारमुं न तुयै गोबां साइतेबो गोबां सिनानि जायदि आंते वाइसा बनानि खुलुमा याफार आनि खापानि हानि नकुरक इ खेपेनि मन की बात गोबांमा ककनि कक सालायखा बसकांनि पान्दाव जेफुर जों मालायानो हंखे तै कुबनि कताल रकनो तुयै कक सालायनाय नोंनिनि ककमुं निनि इनोवेटिव आइडिया न आनो जेसाखा फानो रहरदि जों जत कथालाय बसकांग थांलायनाय ताइ बसकांनि साल ताइबो नांकुकमानि नाय जेतुयसो आं चेंफ्रुं सामानि जोंङो बिसुओ एबा 2020 बेलाय काहाम खलायनाय सिकांगो थांनाय ताइ हाबो कताल चुकमाव सगैनाय आं खाथारिओ 2020 भारत बिसि चिमल कताल लाम फुनुकनाय बिसिनै फुनुक माननाय अ खाथारि मानो तुय नोंबो सिकांगो हिमदि साखाम तंदि काहाम वानसुकदि अ थारिमुं काहामनि बिसिंतै नरक जतन बेलाय बेलाय हामबाय खुलुमका।